Mwohn atail doula nan padahk, kitail ehupene. Maing Samat Koht Lapalap, se kapinga komwi. Kalahngankihong komwi omwi mahsen mour me kin wia serepen neht nan seiloak en mour me se wia kohwei rehmwi. Oh rahnwet I peki komwi ketin keiekihdi mahsen wet kehlen Ngehnomwi Sarawi omwi erpit, pwe sohte pein ahi kehl, sohte kak wiahda mehkot likin komwi. Iei komwi me kin utuht reh ansou koaros. Ansou wet se pil doadoahngki mwaren Kaun Sises Krais, kawehkihla Sehdan ah pilahn akan koaros me pahn tiesemwehki padahk wet. In Jesus' name, amen. Oaralap en atail iren kaweid en rahnwet e mahsanih, koluhla oh weliakapwala pwe ke dehr pwandala. Koluhla oh weliakapwala pwe ke dehr pwandala. Oh atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Isikiel, irelaud 18, iretikitik 23, oh Petrus keriau, Piter keriau, irelaud 3, iretikitik 9. E mahsanih, Isikiel 18:23, Kauno, Wasa Lapalap ie ketin mahsanih, kumwail dehr lemeleme me I kin kupwurperenki mehlahn aramas dipan emen. Pwe soh, me I kin kupwurperenki mehlel en aramas dipan emen en koluhla oh weliakapwasang ah mour suwed pwe en mourla. Nan Petrus keriau, irelaud 3, iretikitik 9, e mahsanih, Kauno sohte kin ketin pwapwand ni wiepen sapwellime inou, duwen ekei ar kin lemeleme, ahpw e kin ketin kanengamahiong kumwail, pwehki e sohte ketin kupwurki emen en lekdekla, pwe e ketin kupwurki koaros en weliakapwala oh sohpeisang nan diparail akan. Mehn kitail en iren kapehseki ire pwukat. Kauno sohte ketin kupwurki aramas emente en salongala, ahpw koaros en koluhla oh weliakapwala, pwe ren kak alehiong irail mour, pwe ihme Krais ketikihdo sampah, kitail en mourla. Ioanes 14, iretikitik 19 koasoia, mwurin ansou kis sampah wet solahr pahn kilang ie, a kumwail pahn kilang ie. Oh pwehki ei momour, kumwail pahn pil momour. Nan Ioanes 10, irelaud 10, koasoia, lipirap kin kohdo, ihs me lipirap? Iei Sehdan. Lipirap kin kohdo pwehn pirapa, kemehla oh kauwehla. A ngehi I pwarodo pwe irail en ahneki mour, iei mour unsek de mour mwuledek. Nan Ioanes 11, iretikitik 25 koasoia, Sises ahpw mahsanihong, ngehi me mour sapahl oh sounkomour. Resurrection and the life, nan pwuken wai o koasoia, I am the resurrection and the life. Mehmen me pwoson ie, mehnda ma e pahn mehla, ahpw e pahn mour. Nan kitail kilang duwen atail iren wadawad akan. Keieu, Koht sohte ketin kupwurki mehlahn aramaste emen. Ma kitail pahn pilong kitail mehla, pein kitail me pilada, kaidehkin iei kupwuren Koht, pwe ih me kadarkihdo Kaun Sises Krais. Eri nan Isikiel kasalehiong kitail duwen kitail en medemedewe me kaidehkin ih kupwuren Koht aramas emente en mehla, ahpw koaros en kak koluhla, weliakapwasang ah mour suwed pwe en kak mourla. Oh nan Petrus, irelaud 3, iretikitik 9, kasalehiong kitail me Koht sohte kin pwapwand ni wiepen sapwellime inou. Ia sapwellimen Koht inou ma pahn ketin pwurodo nin sampah wet oh ketikihsang sapwellime kan? E sohte kin pwapwand ni duwen ekei ah kin medemedewe. Ahpw kahrepen Koht ah pwand en pwurodo, pwehki e ketin kupwurki koaros en kak weliakapwala oh sohpeisang nan diparail kan. Ih me pwapwandki. Sohte mehkot me liki. Ihte me pwapwandki. Sohte men ketido, ma pahn ketido, ansou wet tohto me pahn kak nsiliang. Ahpw pahn lel time ehu me Koht pahn lokehdi wenihmw en nanleng ong kitail aramas akan me sohte komourla kan, re pahn ale pweinen ar poakepoake sampah, de pweinen ar mihmi nan dihp. Oh nan pwuken Ioanes kasalehiong kitail duwen Krais ah mahsanih, ih me I kohkihdo pwe kumwail en kak mourla. E mahmahsanih mouren palingehn, kaidehkin mouren paliwar. Komourla en palingehnitail. Ih me kahrehda E koasoia me lipirap, Sehdan kin kohdo pwehn pirapa, kemehla oh kauwehla. A ih e pwarodo pwe irail en ahneki mour mwuledek de mour unsek. Mour en palingehn, komourlahn palingehn me Krais ketikihdo sampah. E pil mahsanih me ih me mour oh Sounkomour. Mehmen me pwoson ih, mehnda ma pahn mehla, ahpw e pahn mour. Eri mahsen en palingehn kei met, maing ko, pwe koaros pahn uhdahn, ma pahn pwand pwurodo, koaros aramas pahn mehlasang nan paliwar wet. Ahpw mwurin mehla kadeik, nan Ipru 9:27 padahkihong kitail me Koht ketin koasoanehdi me aramas emen pahn mehla pahn pak ehu. A mwurin mehla, kadeik pahn lelohng aramas. Mie kadeik riau mie nan Pwuhk Sarawi. Ehu, iei kadeik en souleng kan, kadeik en lekdekdahng nanleng kisiniei de kadeik en katohrohrlahsang Koht. Ahpw kadeikpen dahme kitail wiahiong Koht ni atail momour pohn sampah wet, ni atail wia souleng kei. A ehu kadeik, iei kadeik en lekdeklahng nan ehl de kadeik en katohrohrlahsang Koht. Iei ih mehla en palingehn me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Sohte emen kitail men mehla ni palingehn. Pwe ih wasa me kitail pahn lekdekla ie nan lehn kisiniei, oh sohte pahn imwi, a pahn poatopoat nan leh wet. Oh kaidehkin wasa mwahu ieu met, ih me kahrehda Krais ketikihdo sampah. Pwe ih me kapikada lehn kisiniei wet, pwe kitail en kak komourlahsang nan lehn kisiniei wet. Eri, e ketin lukehiong kitail en wahdohng dipatail kan. Koht ketin luke emenemen kitail, luk wet e wiawihong kitail. Nan Aiseia iralaud 1 iretikitik 18 e koasoia, Kauno pil mahsanih, kumwail kohdo kitail kapwungala mahs ire pwukat. Mehnda ma kumwail weidahtakilahr dipamwail kan, ahpw I pahn kamwakelei kumwailda duwehla snow. Mehnda ma dipamwail wiahla mwahi weitahta douluhl, ahpw kumwail pahn pwetepwetla duwehla winen sihpw. Mwurin Krais ah langada ni lohpwuo, kakerehdi nta mwakelekel, nta me pweilaudsang soahng koaros nan sampah, iet me Koht anahne kitail en wia, kitail en pwoson. Pwosonte doadoahk wet pwe komour en kak lelohng kitail. Sohte mehkot emen kitail kak wiahda pwe kitail en alehkihong kitail komour. Kisakis en Koht, mour soutuk. Ihte me ketin kupwurki kitail en pwoson doadoahk me Krais wiahda ni lohpwuo. Ni atail pahn pwosonla doadoahko, a ansowohte dipatail koaros pahn widoudsang. I mehnda, mehnda ma kumwail weitahtakila dipamwail kan. Sohte lipilipil ia uwen rotorot en dihp me emenemen kitail ahneki. Ni ansou me kitail pahn likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, kasamwoiong ih nan atail mour, pwoson doadoahk me wiahda ni lohpwuo, ansowohte sohte dihp ehu Koht pahn tamataman rehtail. A pahn kapwetepwetih kitailla duwehla winen sihpw, duwehla snow, nan Pwuhk Sarawi mahsanih. A ma kitail sohte pahn likwerlahng mwar wet Kaun Sises Krais, pwe sohte ehu mwar me Kauno ketikihdohng kitail, kitail en kak komourkihla likin mwar wet Kaun Sises Krais. Ma kitail pahn pwosonla doadoahk me Krais ketin wiahda ni lohpwuo, a mour soutuk lelohngehr kitail. Sohte dihp ehu Koht pahn tamataman rehn emenemen kitail. Kitail pwetepwetla duwehla snow de duwehla winen sihpw. Oh luk wet wiawihong kitail rahnwet, rahnwet. E ketin luke emenemen kitail. Nan Ipru iralaud 7, iretikitik 8, Ipru iralaud 3, iretikitik 7 lel 8, oh Korint keriau iralaud 6, iretikitik 2. Nan Ipru 8, nan Ipru 3, iretikitik 7 lel 8 e koasoia: Eri duwen Ngehn Sarawi eh mahsanih, ma kumwail rong kapitien Koht rahnwet, kumwail dehr kapitakaila duwehte rahno me samamwail kahlap ako pelianda Koht nan sapwtehno oh kasongosonge. Dahme re wia? Ni arail kapitakai, ni arail seiseiloakla nan sapwen inou, re kilikilang manaman koaros me Koht wiewiahda mwohn mesarail, ahpw irail kasongosonge. Irail kasongosonge Kauno, kahrehda Koht kamwomwirailla koaros me iang mweselsang nan wehin Isip, kohkohla nan sapwen inowo nan Kenan. Riemente me iang pedolongohng nan wehio, iei Sosua oh Kalep. Ira kelehpw pwehki ara pwoson Koht. Me taman Moses ah kadarala spy kau ren kohla irail kilang sahpwo, oh irail pakairkihdohng ia iren sahpwo. Irail kohla, irail lipahrok kei, irail kohla, irail kilang sahpwo, irail kilang me sahpw kaselel ehu mwo. Wahn tuhke kan, soahng kan, ahpw ih me re ndaiong Moses, kitail sohte kak kohla. Pwe tohn sahpwo mie kodon pil mihmi loale. Kitail duwehla kisin mensiong kei mwohn mesen kodon akau. Kahrehda kitail sohte pahn kak kohla oh pelian irail. A Kalep oh Sosua me koasoia kitail kak. Ma Koht pahn iang irail, re pahn kak. Taman Depit oh Kolaiad. Depit kesikihda mwaren Koht lapalap, ih kemehkihla Kolaiad. Ma kitail pahn rong kapitien Koht rahnwet, rahnwet, ma kitail pahn soik luhk en komour me wiawiong kitail, kitail pahn soik ni atail rong mahseno, a kitail ahpw sohte nsenohki, mehla pahn lelohng kitail. Kitail pahn kamakamala duwehte serihn Israel me pelian Koht nan sapwtehno oh kasongosonge, pwehki re kilkilang soangen doadoahk manaman me Koht ketin wiahda mwohn meserail kan. A irail ahpw sohte men kamehlelehiong irail me Koht, Koht emen me sohte mehkot e sohte kak ong. Nan Korint keriau, irelaud 6, iretikitik 2 mahsanih, kumwail rong dahme Koht mahsanih. I karonge uhk ni ahnsowo e leledo, me I pahn kasalehiong uhk ei kupwur kalahngan. I sewese uhkada ni rahno e leledo, me I pahn komourukala. Eri rong, iet ansoun ale sapwellimen Koht kupwur kalahngan. Rahnwet ih rahnen komourla. Ni atail rong mahsen en Koht, kitail sohte kak kitail en koasoia, mwahu pwe I saikinte onopada, I pahn pwilikihdi sang mah dipei kan, ngehi mwakelekella, I ahpw kohwei rehn Koht. Kitail ahpwtehn wadek nan Isikiel, duwen Koht, nan Aiseia, duwen Koht ah mahsanih, kumwail kohdo, kitail kapwungala mahs mepwukat. Mehnda ma dipamwail kan weitahta, I pahn kamwakelei kumwailda, kumwail pahn pwetepwetla duwehte snow. Mie mwahnakapw men me se kin luke en kohdo, iang sarawi, kohdo alehiong ih Krais. Ahi me mwahnakapwo kin nda, ngehi men se ansou, saikinte onopada. I pahn lao onopada, I ahpw pahn kak kohwei. E mehla. Pwe kitail sehse ansou da mehla pahn lelohng emenemen kitail. Kitail sohte kak kitail en mwamwahlki sapwellimen Koht inowen komour, oh wiahki nsenatail ansou da me kitail pahn kohdo reh. Pwe kaidehn kitail me kolokola atail mour. Kitail pil sehse ansou da Kauno pahn ketin pwurodo. Kahrehda ni atail rong kapitien Koht rahnwet, kitail onopada. Onop kitailda oh mwahu. Pwe ma mehla lelohngehr kitail, a kitail en kak lella reh. Eri dah atail pwukoa nan doadoahk en komour wet? Kitail me wia sapwellimen Koht akan, dah atail pwukoa? Nan Isikiel 3, iretikitik 18 koasoia, ma I pahn mahsanih me emen pahn mehkihla dipe, ke ahpw sohte kaweidki pwe en wekidala eh mour suwed, pwe en kak momour, e uhdahn pahn mehla nan dipe kan, a I pahn kapwukoahkin uhk ah mehla. Kitail kilang, aramas depe me kitail ese me salongalahr, me mihmi nan mour en dihp, nan mour en sampah, me kitail kin kilang, a kitail ahpw sou kaudih kitail en padahkihong irail rongamwahu wet. Ma aramaso pahn mehla, kitail pahn kadeingki rehn Koht. Ntahn aramaso pahn mihmi nan pehtail kat, pwe kitail sohte wia atail pwukoa. Soahng ehute me Kauno Krais ketin kupwurki kitail en wia mwurin ah wia doadoahk oh kanekehla, doadoahk en komour sohte emen kak wiahda. Ei Kaun Sises Krais kelehpw me kak wia doadoahk en komour. Pwehki ni lohpwuo e ketin mahsanih, e nekier, doadoahko nekier. Doadoahk en komour unseklahr. Ahpw soahng ieu me e ketin kupwurki kitail en wia, kitail en uhd wahwei ah mahseno. Wahlahng sampah ah mahseno. Pwe ma kitail pahn wehwehki a kitail ahpw sohte wia, koaros aramas me kitail soukautihong kitail en padahkihong mahsen en komour wet, re ahpw mehla, kitail pahn kadeingki rehn Koht ntahn aramas me mihmi nan pehtail kat. Nan Mark irelaud 15, Mark irelaud 16, iretikitik 15 lel 16, e mahsanih: Ih eri mahsanihong irail, Kumwail kohwei wasa koaros ni sampah oh padahkihong aramas koaros rongamwahu. Iei atail pwukoa met. Kitail en kohseli wasa kan koaros oh kalohki rongamwahu en Koht, pwehki koaros en kak rong rongamwahu wet. Ma kitail sohte pahn wia, aramas me pahn mehla nan dihp, me kitail kasikehr limwah, kitail ahpw sohte wia, re kak ren idek rehtail ehu rahn, dahme ke sohte padahkihong kin ie mahseno? Ma kilang, pwe ni koaros ah pahn uh mwohn mwoalen kadeik en Koht, sohte ehu soahng me kasalo kamasepwehksang. Ni atail pahn uh mwohn mwoalen Koht, kadeingki dihp koaros me kitail wiahda. Kahrehda aramas kak en idek rehtail, dahme ke sohte padahkihong kin ie mahseno? Pwehki imwilahn arail sohte men wekiong Koht, nan ehl, wasa kis me inenen sakanakan. Nan Rom irelaud 10, iretikitik 13 lel 15 mahsanih, Nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, koaros me kin likwerihong mwaren Kauno pahn komourla. Eri, uhdahn kitail anahne padahkihong aramas pwe ren rong oh irail likwerihong mwaren Kaun Sises Krais. Ke sohte kak pein mihmihte oh ke sohte likwerihong, a ke nda me komour lelohng uhk. Uhdahn emenemen kitail pahn likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais. Peki mahkki dipatail kan reh, me kitail kin koasoia, ipwsapahl, ipwsapahlki Ngehn Sarawi, pwe kitail en kak alehdi komour. Nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, koaros me kin likwerihong mwaren Kauno pahn mourla. 14 koasoia, Ia duwen arail pahn kak likwerihong ma re sohte pwoson? Ia duwen arail pahn kak likwerlahng Koht ma re sohte rong mahseno? Oh ia duwen arail pahn kak pwoson ma re sohte rong mahsen pe? Pwehki pwoson kin kohsang nan mahsen en Koht. Aramas uhdahn pahn anahne ren rong mahseno pwe ren kak ahneki pwoson. Oh ia duwen arail kak rong ma mahsen pe sohte pahn wiawihong irail? Ma kitail sohte pahn kaweidohng irail rongamwahu wet, ia duwen arail pahn kak ren ahneki pwoson? Oh ia duwen mahsen pe pahn kak wiawihong irail ma sohte mehn keder pahn pekederlahng irail? Ma sohte emenemen kitail pahn walahng irail mahseno, ia duwen mahsen en Koht pahn kak lelohng aramas akan? Nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, Meid lingan oh kaselel atail uhdiahl mehn keder kan ni ar kin wa kohdo rongamwahu. E wia mehkot mwahu ieu, mehkot kaselel ieu. Ni sapwellimen Koht akan ah kin wa mahsen en Koht, wahwei wasa kan me anahne rong. Eri I men kairkihla ire pwukat, likwerihong Kauno rahnwet pwe komour en kak lelohng uhk.